Lam sogo tripu khorang nai tongnai hastani jotol korokno tini salsa sekebe sio chongmari ni result saklai jak nami joto tripu hastan lokorok bona singlai jak te abone regi meseng tini phaishok paijak 42 korbo constituency ni SGM nokhla biskango phaishok paijak te norok lubil man khana nai muthang bodol rok borok ni khlai tani bising tino kra khenai ko laijak jeng jotono saimano hafango asok thayo asokna bagai thamchi sa asok thayo koplai engakhe hafango kebo asogui mangalak chili tripu khorangni bisingtei saiman ka kebo thamchi sa asok thayo koplai engui phaimia tamo BJP tamo Congress tamo Tipra motha chongmari ni sekan BJP bai Tipra motha bai CPIM thansa engui chongmari batai lena ni chai tokmani kokno rogui phiaba engui manliya Mubagra Pradeep ni kaisa kok Tipra Sarak ni bagai constitution solution ni nahal mungno go sia tamo BJP tamo CPIM ta aboni bagai thansa engui manliya phiaba naithai abono Chongmario koplai engbai mani yagolo hafango asokla ni bagai momote hewansok bugro wansok jakno Mubagra ba akok no sai tongo Tipra Sarak ni constitution solution tubul mai hingke opposition ni phalo batai ne helai tomonno kebo thamchi sa asok thayo phaimaya khe hafango kebo asogui mangalak phiaba hafango dal bidal khlai jesaki phano asokna nangnai jesaki phano thansa ungna nangnai BJP bai Tipra motha bai CPIM eba CPIM bai BJP ko khapi lai thansa ungaliya khe biskango teisa chongmari nahar jagi phano mano khana second March salmario chongna rokna jotono constituency ni report of fulugna bagai chaitok nai norok korbi tongdi sini tripu khorang bai